heyecanı kabul ediliyorsa bunun tek ama tek sorumlusu sensin aslında. Peki bu değerli vakitlerini ayırarak demiş olduğunuz projeleri başarıp hayata nasıl geçireceğiz? Nasıl başaracağız? Burada sözü tekrar Fenerbahçe'nin büyüklüğüne geçmek istiyorum. Öncelikle buradan başkanlığa adaylığımı açıkladıktan sonra açmış oldukları telefonlarla, yollamış oldukları mesajlarla bana destek sözünde bulunan, yönetimde yer alıp hizmet adlarını verirken çok kıymetli Fenerbahçelilere teşekkür etmek istiyorum. Hemen hepsi görev almak istediler. Bu isimler içerisinde öyle isimler var ki ülkemizi ulusal ve uluslararası alanda başarıyla temsil etmiş ve etmekte olan birbirinden değerli pırıl pırıl isimler. Maalesef hepsine yer verilmeden mümkün değil. Bu birbirinden değerli büyük Fenerbahçelilere buradan özel olarak teşekkür ettiğim borç tutuyorum. Bu büyük talep içerisinde seçim yapmak gerçekten çok zor oldu. Bu talep açıkçası bana da çok önemli bir soru geldi ve ricamı kırmayarak büyük bir arzu ile bu kadronun içerisinde yer almayı kabul ettiler. Kendilerine şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi sizlere her bir alanda çok büyük başarılar imza atmış, ülkemizin çok ama çok değerli bir kadrosunu Fenerbahçe'mizi geleceğe taşımak üzere almak istedikleri sorumluluk adına kutlayarak sahneye davet etmek istiyorum. Tek tek sizlere takdim etmek istiyorum. Her birinin soyadına göre alfabetik sırayla sahneye davet ediyoruz. Bu arada önemli bir detayı da belirtmek istedim. Bugün burada sadece 10 isim açıklayacağım. Birbirinden değerli diğer kendisi şu anda yurt dışında olduğu için aramızda yer almıyor. Kendisi camiamızı yakından